Selebrasaun ne'e Asosiasaun HAK Timor-Leste servisu hamutuk ho belun Japaun no parseiru, segunda-feira, loron 20 fulan Fevereiru, tinan 2023. Selebrasaun liuhusi Marxa ba Pás, husi edifísiu HAK, la'o ain ba Jardín Lecidere. Diretór HAK, Sisto dos Santos hateten, tinan 81, militár Japaun hakerek istória nakukun durante sira-nia invazaun. Tanba durante invazaun militár Japaun, hahú tinan 1942 to'o 1946, populasaun Timor-Leste, liuliu feto barak mak sai vítima violasaun seksuál, ne'ebé koñesidu ho naran Jogu Ianfu. Situasaun ne'e akontese tanba kauza husi interese husi militár Japaun, Olanda no Austrália. Violasaun seksuál husi militár Japaun ba feto minoridade sira, momentu ne'ebá, hanesan krime umanidade sériu. Espera governu Japaun tau importánsia ba violasaun umana husi militár Japaun ne'e iha futuru. Nu'udar loron ida ba dala rua, ita komemora no ita tau ai-funan iha ne'e. Neineik, neineik ba neineik, fatin ida-ne'e, ita sei memorializa nu'udar memória ba Segunda Guerra Mundial. Ita aseita ida-ne'e? Ita aseita ida-ne'e? Ita aseita duni. Biar governu Japaun seidauk rekoñese, maibé naran sira ne'ebé mak tau hela, marka hela ita-nia avó sira, avó sira-nia naran ne'e kuaze tatu hotu. Ita-nia avó sira ne'e. Avó ida ne'ebé mak tau iha spanduk boot ne'e, avó Bidou. Iha tempu ida ne'ebé mak 2016 ou 17, ami entrevista nia, balu ne'ebé mak mai husi Tilomar karik, pasti koñese nia. Avó ne'e kuandu iha Tilomar, ema bolu dehan japonés sira-nia nona. Iha avó ne'e sura ho lian Japaun, husi ida to'o 10 sei lembra mós. Nune'e mós avó Esmeralda, avó Esperança, avó Marta Bubere. Sira-nia naran ne'e kuaze naran japonés nian. Balu naran Tazuko, balu naran Tomeko, balu naran tuir sira-nia versaun. Entaun, ba biban ida-ne'e, HAK hamutuk ho koligasaun Japaun, hamutuk ho família vítima, hakarak agradese ba ita hotu, liuliu ba manorin-na'in sira, liuliu ba ha'u-nia alin estudante sira, liuliu ba kolega parseiru ONG sira, ba maun polísia sira, ba maubere sira ne'ebé mak fa'an nuu ka sasán sira iha área ida-ne'e, ba 20 de fevereiro, ba 20 de fevereiro, Timor-Leste, ita komemora loron invazaun militár Japaun, iha ámbitu ida ne'ebé mak ita la'o kontra impunidade. Walk against impunity. Reprezentante vítima sira husu governu Japaun atu tau atensaun ba konsekuénsia husi invazaun tinan 81 liubá. Iha selebrasaun aniversáriu ne'e, sunu mós lilin no tau ai-funan. Reportajen Vivan de Carvalho, Cecília Soares, Joaquina, Televizaun Timor Post.